Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dziś zapraszam Was na koktajl z truskawek, pyszny, letni, z dodatkiem innych smaków takich jak kokos i ananas, bez produktów mlecznych takich jak jogurt naturalny, kefir czy mleko. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl. Truskawki myję, osuszam na papierowym ręczniku i usuwam szypułki. Wszystkie składniki na koktajl wkładam do blendera. Krótko miksuję na najwyższych obrotach. Przelewam koktajl do szklanek i ozdabiam truskawką, plasterkiem banana i miętą. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl.